Alright, finally, underbolt na open. Wow. Ayun. Wow, grabe. Makmak. Wow, paparon. Ayun. Wow, grabe. Wow, makmak. Wow, John Kenneth, paparon Balyador. Grabe, pawira kayo oy. Power kayong upat mga idol. So ana, grabe si Makmak. So ang panalo sa first date ni mga idol si Paparon Balyador. Wow, grabe oy. Borex ikaduha mga idol Borex. Ayan na. Wow, grabe. Makmak, Borex, Paparon Balyador. Abang-abang mga idol. Sobrang lakas yan mga idol si Paparon. Woohoo! Grabe! Hala ka, nagbabagnas Paparon. Ayun. Grabe, ayun na sa likuran si Paparon. Handang umatake mga idol. Ayun, grabe si Borex oh. The pride ng Bukidnon. Borex and Paparon. Ayan na. Woohoo! Grabe! Ah, grabe! Hala ka, tuwa na si Paparon. Tuwa na. Inside. Outside, hindi pa nakuha ni Paparon. Hala ka. Woohoo! Grabe oy. Ayan na. Ayan na si Borex mga idol, ang pakilala. At saka si Makmak. Wow, sobrang layo ang lipat mga idol ni Paparon. Grabing makmakanay oh. Buwa na. Grabis Paparon oy. Hindi pa rin nakapasok si Paparon. Ayun. Hala ka, grabing lupa ni Paparon. Woohoo! Grabe oy. Makmak, Borex, Paparon. Makmakanay si Borex oh. Borex at saka si Paparon. Grabe, ganda ng labanan mga idol. Woohoo! Hala ka, grabe! Inside by Paparon! Ayun o, grabe! Iba ka talaga Paparon! Woohoo! Iba talaga ang galawan ni Paparon mga idol. So gusto naman ko na ni Paparon si Makmak. Ayun. Grabe, the best talaga ang moves ni Paparon. Ayun na, malapit na naman si Paparon kay Borex. Kay Makmak, brother. Ayun na. Alaka. On the tabletop. Wow. Alaka. Isang pagkakamali na to. Pakpakan ng 4 valve mga idol. 2 valve lang ang kasunod o. Grabe, power kapong kahit 2 valve o. Ano yung dua, kay puro 4 valve mga idol. Ayun o, grabe o. Alaka, tuwa na. Woohoo! Grabe ka talaga Paparon. Gilingi pa oy, grabe. On the lead, Ron Balyador. Woohoo! Grabe. Ayun. Wow, grabe oy. Borex. Third position si Borex. Then fourth position John Kenneth, fourth position. So waiting for second flag mga idol.
Grabe talaga yung pinakita ni Papa Ron mga idol. Nagsimula lang sa third spot mga idol. Pero mga idol, oh, last lap gikuha mga idol. Grabe. Last 2 laps din nga gikuha. Na pa yung last lap? Wala pa rin lang. Panalo na rin mga idol. Okay, checkered flag. Panalo. Si Papa Ron. Grabe. Oy, congrats idol. Grabe Papa Ron. Oy.